In pedana al cerchio, per Ginnastica Ritmica Padova, Bettio Emily.